purkifilmid, tibid vaatavad. Urmased siis liivakast jääre peal. Üli kavaks. Räägi meile, mis ajendab sind niimoodi pälitamast? Ise ei näe või? Minu auto. Ja, ja. Ja mida sa tahad sellega nii-öelda öelda või saavutada? Ei, see pole ütles, tulemus on tähtis. Resultaat. Eesmärk? Ja. Mis su eesmärk on? Auto ära värvida. Aa, täitsa või? Tegelikult puhtalt ratsionaalne vajadus. Aga kas seda klaas ei taha värvida või? Ei. Miks kirjuta klaasi peale? Urma see auto. Võin seda ühe teise auto peale teha. Innustab, jah? Esimene laks oli sõike, mis nagu see ongi igitelk. Teine oli juba sõike, okei, see on nagu Soome salon. Kolmas oli sõike, ma saan aru, miks öelda, et see on raske. Neljas oli... Kõndisime niimoodi välja. Näita, sa istusid seal pümedas, kui keegi vaadanud. Kõndisime niimoodi välja, et me tuigeldasime isegi nelja käpuga kõndides. Peale ühest loost. Ei. Ühest Ameerika kinus seltsist tahaks peale hakata. Ei. Aga ühest loost, mis räägib ühest Ameerika kinus seltsist. Kus sa tuleb hiljem? ETV. Pärlipüüdja. Kas käib kaameraga? Käib kaameraga? Siis ma näitan oma keha võlusid ka. Keha võlus. Tema on juba neutraali peaks, ma ei ole niimoodi. Kui ma juba tahan saama hakata, siis ma natuke kergitan niimoodi. Ja pisut välja kutsuvamalt asun käituma. Sinna ei tohi minna, see on ainult omadele. Näita palun, see on juba ei roodi. Seda palun juhuslik vaale. Tee kõnnakult, Pergule. Liegi nii ka. Saimu tarkum meie haus. Seegi kiisadega. Ja keegi nii vaata see on. Oos mees kõnnib. Ei, kõnnib. Oh yeah, oh yeah.
Station.